Good morning guys, norok jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang phung aisi siri mai mui rok songani bagwi mui serani bagwi thok rok songwi tongo, norok bo nuk mankha na. Hwnkhe tei mungsa khaijaknai kwrwi satung kutung rogo ba ang mui rok songwi hwnkhe daiti balaiwi tongmani he. Mui songwi tongo, tang khe ani mui hinkhe motorok, mui kwthwng hata thung nokni. Omo khe moso pherejak gura khe, hinkhe tabuk bono rwui mui rogo solaisinai khe. Ang hinkhe bazar o no hinkhe mwtai khe swkang piyaj rok, omo rok, moso rok rwui berma rok rwui songmani poito ta. Hinkhe o jaga hinkhe piyaj, berma, moso khe o jaga kisa monjo rwui ma tongo ta, hinkhe boni pore mui rok solainai. Hinkhe nari ang o solaha kisa bono aswk bo kha ta kha da, hinkhe kha bahai wng painai ya de. Hinkhe mui rok hinkhe piyaj tola o serjak rok no pura saka o khe philwi kolwi kaham khe rwlai chwng. Hinkhe boni pore chwng kholobwi rwlaisinai ta. Hinkhe swkang swkang mwtai khe thokjak comment bo khlai di, thokjak hinkhe bo comment khlai ma o mungsa wngya. Hinkhe ang video upload khaimaya kwdwkma wng tonglaha, hinkhe norok bo comment khailaiwi salai di. Ang tama khainai hinkhe channel video khainai ba tama tama oro ano rwlai di, kisa baglai di, ani oro idea kisa kom wnglaha. Mane idea to hani hai khani to tongo, kisa salary tam tahai rogo hinkhe no. Hinkhe ani mui bo kisa motik motik rok wng tonglaha, haikhe tabuk mwtai moya mo hinkhe kholobwi no ma songnai kho, hinkhe bwswk naithok tongkha na. Hinkhe ani vlog no bo share khlai di, tei nini friends song bai, hinkhe nini dol rok bai, hinkhe aswk no hambai. Hinkhe tabuk khe mui songmani nai tonglai gra sinai da. Tabuk khe ang mui song phaiwi mobai ma pore thaichuk norok phunuknani hinwi phaijak. Naidi thaichuk tobaimani. Aswk khe thaichuk kotor kotor naidi. Mane kolop khaijak ta hinkhe yang khe chikon. Hinkhe nokbar bo phaitwi phaitwi wng tongo, watwi rok bo watwi watwi wng tong phlang kha. Waisa phaila hinkhe tei thaga rwngya. Hinkhe tonglaha hinkhe belai tongwi tongo, tuwa khe belai wawi tongo, hinkhe swba swba watwi rok akaijak kha, comment bo khlai di. Hinkhe nari thaichuk haisi khakna mal hangkha, mophoro hinkhe kwchangma kwchangma se wngnai ha. Hinkhe swba swba thaichuk ma chaya khorok, hinkhe swba swba ma chaha, comment khlai di, ang thaichuk ma chaya kho aswk. Hinkhe ang kasa amsuk tongo ta, omo mophoro hinkhe ang kha khe chanai. Hinkhe hani bagwi ang chaya khe tongo tabok. Hinkhe naidi nokha bo pura kosom, aswk kosom watwi phainai ang langa dorok khe. Hinkhe yang khe thaichuk kotor norokno swkang phunukmani. Ang thaichuk kotor naidi. Omo thaichuk tongmani, thaichuk tongmani aswk yapha bai yapha sajik kwlai. Yapha sajik, ani yapha sajak yang ani yapha kotorma sajik. Naitugwi tei phunuk tongnai. Chini oro tama tama tong norokno phunuknai. Omo khe thaichuk bwsa jat de wngkha si domo khe, yang khe bwsa do, hwnkhe tei bai dige kotor tama hwnmale bai, omo alka alka khe kolop khaijak ta, buphang kaisa wano. Hwnkhe yang tama tama tong naidi sini. Yang thaichuk tongo, thainwi khe thai tongo, bo khe taklaini thai pho. Hwnkhe yang hwnkhe kwbangmano bobo taklai de thai kaisa bo hwnkhe ang swngnaijak ya. Hwnkhe omo khe, omo tama bwsala le dragon fruit de hwn. Hwnkhe omo hwnkhe no bobo chwng masa lainai ha, bo baro kisa barma hai wng tongo. Hwnkhe chwng yang dige angul dige nailaigwrani angul dige. Hwnkhe oro ang chikon hachal khe nukmani angul hi bwsa tete. Chikon hachal kho. Hwnkhe sarijak se kwlai lai ha tamo. Haphano thaisa thusi tongkho hwnkhe. Naidi tei phunuknai teibo tongkho do kwbang khe le angul. Wow guys, norok angul swba swba thokjak salai di. Aswk khe nani. Hai phano omo aswk moya khoknai na chikon hachal kho. Hwnkhe tei kisa nogo kaima rok ha, hwnkhe tei kisa kotor kotor wngo ta. Hwnkhe ba photo bo ang bai baksa phaijak. Ani log log khe. Hwnkhe omo aswk na aswk le kwrwi tha, angul ta. Bwthai sarijago kisa misa hai tongmani aswk hwnkhe yang khe goyang. Kwbwi kwbwi norokno sawani pogwi tongo, chini oro tama tongo norokno phunuknai naidi hi. Thaichuk chara nirok paimani muchuk laha hinkhe comment khlai di. Thaichuk chara rojak hinkhe nirok no oro bo bwthai thaijak hai khe thainai chini oro thaijak hai kheno. Nirok nawani muchuk laha hinkhe comment khlai di. Asta dwlai di buithung tlang hnai belai ang khe marok liya ang palani si. Hinkhe tei waisa digi tei kaisa bubar barwi tongphilangkha dragon fruit, hinkhe bo hinkhe oro jaga kaisa no bubar barwi tongo, hinkhe tei kaisa rok bar phano nai phunuk phinai. Hinkhe naidi omo masa lai phio nai kwbangma si chini oro le, hinkhe norok nawani muchuk laha hinkhe comment khlai lai di, norok ang jaga sai rwnai, norok manai jaga o, hinkhe norok phaina khlai di ta, besi morok ya. 150 rok rwnai. 50 rok khe rwnai phwta norok na phailaha hinkhe chwng kisa lama o dui jora rok tongwi rwlaha hinkhe ba 200 rok phano ma rwnai na ani ya ble hinkhe ba. Randi jwngmani bukur. Oi, video khai hini. Randi jwngmani bukur. Omo ni bumung khe randi jwngmani bukur si. Ule. Mono chakhe waisa bai khuk twisa se chwrai kisma khaini kya. Twi gwnang na. Twi kal karing kha thang khe. Ule thok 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 wng tong ha. Hinkhe tabuk wnglaha hinkhe chwng tok bukur soklai tongo horni mui. Chwng bono sogwi mui rok songwi chanai ta, hinkhe ang to rwngya, borok khaimano video chagwi naiwi tongo. Romni bwhwk. Phala ha susu. Susu kiting kiting kabo. Bori, bori bata rok 4000, 4000 mase mana hi hwnba masi tesa kaisa so. Wa sok nagira dika hothe masi nai. Wa sok. Bo de sa sinai re inte.